g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ hk'aˬ taˍ ve pa taw nawˬ haꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve hui gaˇ te gaˇ ve teˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ taˉ leh ngaˬ hui awˬ bon nawˬ ve yaˇ pu teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo te peuˬ laˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ to k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Haꞈ taˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ hk'awˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a loˍ maˇ cawˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ kuiˬ tsuhˇ kehˬ laˇ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh mehˆ shiˍ hpawnˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ-oˬ law. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ taˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ ve pehnˇ ve nyi k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw lo hk'a biˇ uiˍ uiˍ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ taˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ chi awˬ uiˍ la mvuh la ve venˇ hpehꞈ ve pa taw leh, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ fehꞈ oˇ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e ceh ceh ve cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ lo piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ a ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh g'a dawˇ nyi taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, chi teˇ shiˉ awˬ laˬ ve teˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ htaꞈ teˇ k'oˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi ve liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ bvuhꞈ piˇ a ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh bvuhꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shu laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ teˇ paˉ taˍ piˇ ve chi htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ hpehꞈ ve le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ chi htaꞈ leh liꞈ chi ve htaꞈ g'aw paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le, maˇ heˆ k'o kaꞈ missionary teˇ g'aˇ le le naˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon g'aw tuˬ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve ce. Mehˆ kaꞈ liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve le. Taˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ venˇbaˆ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ hkawˇ k'awꞈ te tiˇ. Oˇ hk'e le ve chaw g'aw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, a lo ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chaw shu chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ chi hk'e te oˇ hk'e te maˇ cawˇ k'oˆ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ hk'e leh yaꞈ nyi 2 Kawˇrenˍhtuˆ chi g'aw tuˬ loˍ ve, teˇ chi hk'e le ve chaw awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ taw hk'e ngaˬ hui pehˬ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ taw hk'e ngaˬ hui pehˬ ve chi awˬ hk'e awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hawˉ maˇ heˆ kaꞈ, ภายใต้พระคุณ awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hawˉ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, shehˆ taw hk'e pehˬ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'e leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ. Chi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve tehꞈ, awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh gaˇ ve teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma te leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu chi ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui te nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tehꞈ k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ piˇ a ve hk'e, laˇ chi ve teˇ pawˆ nawˬ geh awˬ chi hk'e htaˇ nawˬ geh gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ te leh Pawˇluꞈ chi k'ai maˇ gaˬ maˬ. Lehˬ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ awˬ geh lo yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a nyi ma maˇ sha maˇ dawˇ cawˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ ve, venˇ baˆ taˍ ve naˉ, yaꞈ nyi chi ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve le laˇ. Yaꞈ nyi chi ve chaw awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ le laˇ. Yaꞈ nyi chi ve chaw hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ le laˇ. A lo G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ law k'o hk'a leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve awˬ hk'a dehꞈ gaˬ la cawˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ te ve yawˇ lo g'a hk'e yawˇ a yeˇ te maˇ hk'a leh, a shu venˇ baˆ taˍ piˇ ve Pawˇluꞈ. Chi hk'e le ve Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'a leh Pawˇluꞈ chi hk'e ngaˬ venˇ baˆ taˍ piˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve le g'a hk'a leh, chi beuꞈ teˇ ceuˬ nawˬ maˇ maˇ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ law hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'oˆ a htoꞈ ma te hk'e teˇ hk'aˇ ca henˇ laˇ ve, hk'e teˇ hk'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ le k'oˆ ma chaw chi hk'e ca k'oˆ laˇ k'oˆ leh, maˇ jaˇ maˇ hkui te k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ maˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ maˇ jaˇ maˇ hkui te k'oˆ cawˇ ve k'o Pawˇluꞈ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ laˇ k'o naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ a shu ve chi hk'e k'oˆ piˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ chi hk'e le ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ leh k'awꞈ te hk'awꞈ cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh Pawˇluꞈ chi k'oˆ hk'e maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ a pa taw leh yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve, yawˇ htaꞈ venˇ baˆ te tcuh tuˬ awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ g'a piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ chi hk'e te venˇ baˆ taˍ piˇ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ htaꞈ chi hk'e hpoˆ piˇ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, luˬ tuˬ shiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ pehˇ piˇ, g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ tuˬ piˇ chehˇ ve, venˇ baˆ taˍ piˇ chehˇ ve chi Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le chi awˬ hk'aw le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh, ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh, ka naˉ uiˍ ve 2 te leh ehˉ 13 hk'a gaˬ, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 13 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi hk'e hk'awꞈ piˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ lawn, ngaˬ nawˬ hui geh maˇ laˬ ve, ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ nawˬ hui geh laˬ k'o kaꞈ nawˬ hui geh laˬ maˇ gaˬ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na leh, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e le te leh venˇ baˆ chi ma ma piˇ feh cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ leh nawˬ hui geh laˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ te gaˬ k'oˆ ve, tawˍ tawˍ te k'oˆ daꞈ law k'o leh nawˬ hui lehˬ nyi ma g'a luˬ g'a sheˍ. Nawˬ hui lehˬ nyi ma maˇ sha tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e leh laˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui geh maˇ laˬ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ leh taˇ k'awꞈ te mehˍ. Venˇ baˆ tawˇ hkawˇ tuˬ loˍ a tehꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'awꞈ te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, chi hk'e k'awꞈ te k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ nawˬ hui geh laˬ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve chaw, ngaˬ tcuh kaˍ paˍ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Lehˬ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ heˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ laˬ leh teˇ pawˆ teˇ hteˇ hteˇ chi hk'e maˇ te cawˇ, hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ hui nyi ma luˬ la puiˉ ve ngaˬ hkiˉ ve pa taw leh, nawˬ hui geh lo ngaˬ maˇ gaˬ la sheˍ ve yoˬ, maˇ laˬ sheˍ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 13 hk'a gaˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi, ngaˬ nawˬ hui geh maˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ tcuh kaˍ paˍ maˇ hpehꞈ ve leh maˇ heˆ. Ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 14 te leh ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 4 hk'a gaˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 4 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi ma cawˬ leh te g'uiˇ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ kawˇ yaw laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ mehˆ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ te chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ tawˆ leh te g'uiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 14 te leh ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 4 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a nyi law k'o, Pawˇluꞈ awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh shu a ve shu yawˇ a ve maˇ chi hk'e te taˍ piˇ ve chi, yawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, yawˇ a shu ve maˇ taˍ leh k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 5 te leh 16 hk'a gaˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 5 te leh 16 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ nawˬ hui geh maˇ laˬ ve chi, ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ te k'ai leh, nawˬ hui geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ hui te yaꞈ ve nawˬ hui ve maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo gu a ve ngaˬ mawˬ k'o, ngaˬ nawˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la k'o hk'e leh nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ, chiˇ taˆ laˇ tuˬ awˬ g'aˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve pa taw leh, ngaˬ nawˬ hui geh lo maˇ laˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve chaw Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shu venˇbaˆ taˍ piˇ ve, yawˇ a shu maˇ heˆ maˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e le ve nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Pawˇluꞈ chi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ ceh chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 21 hk'e g'a nyi awˬ hk'aw kaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve ceh tiˉ te tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, nawˬ hui nyi ma pa leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ hui kaˇ ve hk'e le, nawˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ laˇ tuˬ, nawˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˬ laˇ pa laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai tcuh cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te leh awˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e ceh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ sheˍ awˬ leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hpaw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon te tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, haꞈ ve k'oˆ ve, kaˇ laˇ liꞈ htaꞈ yehˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ mehˍ kaꞈ, bon yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chaw hkuiˉ puiˍ teˇ mehˆ chaw kaˇ laˇ hkawˇ chi, laˇ oˬ ve k'o laˆ le. L yehˇ pa taw leh, L k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ pa taw leh teˇ pawˆ mvuhˇ hk'e taˆ e teˇ pawˆ awˬ hawˉ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ law k'o, awˬ chawˇ chaw chawˇ chaw paˆ haꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ sheˍ law k'o, chaw chawˇ chaw paˆ chaw cawˇ hawˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh chi pa taw Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ hui ve nyi ma hpaw leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma hpaw leh G'uiˬsha cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve. Nawˬ hui ve nyi ma hpaw leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laˇ k'o, chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la ve. Chaw yaˇ nawˬ na g'a kuiˬ na g'a cawˇ ve ceuˬ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a la ve. Chaw yaˇ nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve ceuˬ g'aˇ hteꞈ te g'a la ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh chi ve chaw hkuiˉ puiˍ teˇ taw Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh nyiˇ taw teˇ taw chaw, ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ. Chi ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ g'a ve. Awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ g'a ve. Awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ g'a ve k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'oꞈ e peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ca g'aw nyi law k'o mawˬ le. Hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw k'oˆ leh teˇ kaiˬ teˇ teh leh awˬ hk'aw lo nawˬ mawˇ ngaˬ mawˇ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon ve te leh, a shu loˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e te ga piˇ pehꞈ piˇ ve oˇ hk'e te ve maˇ. Oˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ le. Chi hk'e te ve pa taw leh, ngaˬ hui mawˬ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ kaꞈ, miˬguiˬ hawˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ gaˇ ve pa taw leh, awˬ hpu ca taˇ la ve yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e ceh tiˉ ve miˬguiˬ hawˉ g'a ve, chi hk'e ceh tiˉ ve, chi hk'e maˇ heˆ tiˉ ve k'oˆ ve, a htoꞈ ma tiˉ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ heˍ ve le k'o, chaw yaˇ nawˬ heˍ kaꞈ nawˬ heˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve miˬguiˬ nawˬ ve mawˇ nawˬ hawˉ leh kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ teˇ hkuˇ ve peꞈ laˇ ve k'oˆ kaꞈ nawˬ k'oˆ hpehꞈ-aw. Yaꞈ nyi chaw nawˬ teˇ hkuˇ hk'awˇ tehˉ leh teˇ hkuˇ ceh yuˬ laˇ leh hk'a peu-eˬ chi hk'e ceh yuˬ k'oˆ nawˬ chaw yaˇ heˍ ve, G'uiˬsha heˍ ve k'oˆ leh, chaˇ hk'a chi k'o suhˉ tehꞈ ve le. Leh awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ taˇ tuˬ ve maˇ k'awꞈ la, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la leh, yuˬ leh nawˬ hk'aw lo maˇ miˬguiˬ hawˉ ve chi hk'e maˇ heˆ, yawˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi pa taw leh, nawˬ hpawˇ taˇ tuˬ ve maˇ k'awꞈ la, yaꞈ nawˬ kaꞈ k'awꞈ heˍ chehˇ la k'oˆ leh, miˇ ma kaꞈ hpiˇ tehꞈ k'oˆ suhˍ ve le. Ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, hk'a lo hk'aw lo mawˬ. Chi hk'e ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, a htoꞈ ma te leh awˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon ve te le. A htoꞈ ma te nawˬ hk'a cawˬ ngaˬ hk'a cawˬ hk'a k'awꞈ awˬ bon geh tcuh yaˇ ve shehˍ hk'aw lo hpoˆ leh teˇ geh yehˇ ve le k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ, ngaˬ ha k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi shawˉ k'awꞈ la tuˬ hk'e le te dawˇ ve maˇ yonˍ ve, oˇ hk'e te yonˍ ve. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ chi a nyi maˇ g'awˇ, chi pa taw yaꞈ piˇ ngaˬ mawˇ hk'a nawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ teˇ geh shaw k'oˆ leh te yehˇ dawˇ yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ chi maˇ k'awꞈ la piˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ chi maˇ k'awꞈ la sheˍ. Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ la ve pa taw leh, miˬguiˬ kaꞈ hawˉ leh k'oˆ ve a, mawˇ jeˬ kaꞈ k'awꞈ la k'oˆ ve hkui sheh maˇ teh leh pehˬ yehˇ peuˬ ve a, caˉ leh maˇ k'awꞈ cawˬ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ haˍ ve. Hkriꞈ yaˇ haˍ ve. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ tuˬ awˬ lawn k'o te leh, hk'aˬ hk'e te leh chaw oˇ ve teˇ caˉ daꞈ leh nyiˇ ceuˬ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh, yawˇ te ve a maˇ hteˇ chi hk'e k'oˆ la puiˉ hkiˉ ve pa taw leh, yawˇ geh lo hk'a dehꞈ shiˍ te leh, pa chi te paˍ le. Oˇ ve caˇ laˇ nyi paˍ naˉ oˇ hk'e le ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh chi hk'a dehꞈ yuˬ g'a tuˬ k'o hk'a dehꞈ te ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, yawˇ hui taˇ laˇ loˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a piˇ kuiˬ g'a piˇ cawˇ kuiˬ te kuiˬ te cawˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi hk'e te k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ ve yaˇ awˬ moˍ hk'aw, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ hui paw sha ve, nawˬ hui paw sha ve pa taw leh, nawˬ hui awˬ paw sha ve pa taw leh, yaꞈ nyi haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ. Awˬ bon awˬ shinˉ pa taw leh nawˬ paw sha hpehꞈ sha ve pa taw leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve chaw nawˬ ngaˬ hui ve awˬ bon yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ehˉ 13, ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 1, 6, 7, 9, ka naˉ uiˍ ve 9 tehꞈ ka naˉ uiˍ ve ehˉ 8 hk'a gaˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ lo, nawˬ hui nyi ma hpehꞈ chaweh hpaw ve pa taw leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ nawˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh lo kaꞈ nawˬ hui maˇ chi hk'e te g'a lo maˇ nyi ma k'ai chaweh hpaw leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ nawˬ ga piˇ g'a, ga piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ uiˍ ve 9 chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ heˆ, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ la. Chi pa taw htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ pa taw leh daꞈ jaˇ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve. Daꞈ jaˇ mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi maˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ hpehꞈ ve. Nawˬ htaiˇ chaw maˇ heˆ pa taw caˇ maˇ hpehꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a awˬ lawn ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'e ceh g'a hkanˍ caˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ nyi ma k'ai chaweh te leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ tuˬ loˍ tuˬ ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh i ve teˇ g'aˇ htaꞈ, ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ leh i ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh i ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh taw piˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve maˇ mehˆ k'ai tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve nawˬ awˬ pon ceh nawˬ taˇ pehˬ te law k'o peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ nyi ma k'ai chaweh hpaw leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi mawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ pon chehˇ ve chaw haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ga piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ piˇ loˍ piˇ ve law k'o, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon mehˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nyi ma k'ai chaweh te leh tanˇ piˇ a ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ maˇ chaweh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ma. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ ve dawˇ nyi tuˬ loˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi kaꞈ piˇ, oˇ ve kaꞈ piˇ a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi k'awꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi. Chi pa taw leh g'a ve teˇ te gaˇ ve, piˇ ve maˇ te gaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, yaꞈ nyi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ leh, k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw nyi ma k'ai chaweh te shu a ga piˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon maˇ chaweh k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ dawˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ meh maˍ gaˬ ve k'oˆ ve le. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve cawˬ yaꞈ la ve ceh tiˉ cawˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma loꞈ la chehˇ ve, tawˆ e kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ teˇ hk'awꞈ ve 25 hk'e sheh fiˍ chehˇ ve teˇ taˍ. Yawˇ k'ai chehˇ ve fiˍ chehˇ ve, nehˬ kaꞈ nehˬ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve chaw, biˇ shiˆ la cawˇ ve taˇ la cawˇ ve kaꞈ 25 hk'e sheh teˇ hk'awꞈ le le fiˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, tawˆ la tuˬ maˇ cawˬ law k'o, hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi ma ma gaˬ la k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi leh te tawˆ e g'a tuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ chehˇ naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi taw teˇ taw awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn chi teˇ hk'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh shehˆ taw teˇ taw hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 13 htaˇ kaꞈ, ka naˉ uiˍ ve 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'aˇ te nuˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ g'a te tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, hk'a k'awꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ mawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui awˬ to leh te maˇ g'a. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui awˬ to leh te maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo loˍ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh nawˬ awˬ to nawˬ te loˍ mehˍ te maˇ g'a k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh te laˇ ve k'oˆ maˇ g'a. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh ngaˬ hui maˇ te g'a sheˍ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ hui maˇ cheuˬ g'a sheˍ tawˆ la k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a. Chi pa taw chi hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ leh, yawˇ awˬ to hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ gaˬ la k'o chi htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve kanˇ paˆ tawˆ la leh nawˬ g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Pawˇluꞈ chi hk'aw lo awˬ lawn chi hk'e ve caˉ daꞈ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh te maˇ g'a. Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh G'uiˬsha loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tuˬ mawˬ la ve k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ awˬ to te maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ awˬ to te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˇ awˬ paˍ laiˉ g'aˇ mehˆ mawˬ ve htaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui geh k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ mehˆ mawˬ laˇ maˇ k'oˆ loˍ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceuˬ htaˇ mehˆ cuˇ paˍ laiˉ g'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a piˇ ve, aˉ lawꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tawˆ la piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. A ma pa taw leh, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve maˇ haiˬ maˇ shuˉ te ve pa taw, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve maˇ haiˬ maˇ shuˉ te ve pa taw, yawˇ hui awˬ to te maˇ g'a ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ to piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh mehˆ cuˇ ve kaꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha kanˉ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ lawˬ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ awˇ ngaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma cawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ te g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ngaˬ hui pehˬ piˇ ga piˇ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ to te maˇ g'a g'aˇ nuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ bvuhꞈ a ve chaw awˬ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mawˬ gaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ chiˇ maˇ deh ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh taˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'a piˇ laꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'oˆ a, awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aw lo kanˉ cawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ htoꞈ mawˬ laˇ ve. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha, laˬ tuˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˉ te laˇ ve nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ mawˬ g'a ve awˬ pon nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ ve gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ loˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo nyi a shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ loˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˇ suh, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo 30 hk'oˆ 60 hk'oˆ teˇ ha hpu naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh loˍ leh, nyi ma hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve, lawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ k'awꞈ hk'awˇ piˇ tawˇ yaw piˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ k'o a shaꞈ teꞈ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ mawˬ sheh yuˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw,